и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме и всем с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О рабех Божиих Дмитрии, Божене, Екатерине, всем, яже ко спасению и прощению Господу помолимся. Господи, помилуй. О иже есть посланцы молитвы, совершении мирныя помощи Господу помолимся. Господи, помилуй. О иже сохранитися в единомыслии и твердой вере Господу помолимся. Боже вечный, настояше, составляв, соединяй, союз любви положив неразрушимый, благословив Исаака и Ревекку, наследникия Твоего обетования показавый, Сам благослови рабы Твоя сия, Дмитрия и Екатерину, наставляя на всякое дело благое, яко милостив и человеколюбец Бог. Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. Духови твоему. Главы ваша Господеви приклоните. Тебе, Господи. Господи Боже наш, от язык предов обручивый Церковь Деву чистую, благослови обручение сие и соедини и сохрани рабы Твои сия в мире и единомыслии. Тебе подобает всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Обручаются раб Божий Дмитрий рабе Божией Екатерине во имя Отца и Сына и Святого Духа. Обручается раб Божий Дмитрий рабе Божией Екатерине во имя Отца и Сына и Святого Духа. Обручается раб Божий Дмитрий рабе Божией Екатерине во имя Отца и Сына и Святого Духа. Обручается раба Божия Екатерина рабе Божьей Дмитрия во имя Отца и Сына и Святого Духа. Обручается раба Божия Екатерина рабе Божьей Дмитрия во имя Отца и Сына и Святого Духа. Обручается раба Божия Екатерина рабе Божьей Дмитрия во имя Отца, Сына и Святого Духа. Господу помолимся. Господи Боже наш, от руку патриарха Авраама средоречие посылая, о невесте господину Исааку жену и ходатайством водоношения обручения Ревекку открывый, Сам благослови обручение рабов Твоих, сего Дмитрия и сея Екатерины, и утверди же в них глаголемое слово, утверди я еже от Тебе святым соединением. Ты бо изначала создал еси мужеский пол и женский, и от Тебе сочетывается муж и жена в помощь и восприятие рода человеча. Сам убо, Господи Боже наш, а пославый истину на наследие Твое и обетование Твое на рабы Твои. Песнь прославится Даниил о стране Вавилонстей. Песнь явися истина Фамари. Песнь, Отец наш Небесный, щедрости любых на Сына Своего, дадите бо глаголет песнь на десницу Его, и заклавше тельца упитаннаго, ясше возвеселимся. Сама десница Твоя, Господи, Моисею говориши в Чермном море. Словом Твоим истинным небеса утвердишася, и земля основася, и десница рабов Твоих благословится. Словом Твоим державныя немощи Твоею высокою. Сам убо и ныне, Владыко, благослови песнь положения, Святый, благословением небесным, и ангелы Твои предойдут пред Ним во все дни жизни их. Яко Ты еси благословляет, освящаяй всяческое, и славу возсылаяй Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Боже, прелюбицею милостию Твоею, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Еще молимся о рабех Божиих Димитрии и Екатерине, о кончающихся друг другу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Еще молимся за всю братию и за вся православные христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Сохрани нас, человеколюбче, и славу возсылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Блаженны вси бояся Господа. Блаженны вси боящася Господа, ходящи в путех Его Димитрий, благое и непринужденное взять себе в жены Екатерину, и её уже перед собой видишь. Так. Не обещался другой невесте. Имеешь ли благое и непринужденное намерение взять себе в мужа сего Димитрия, его что ты перед собой видишь? Не обещался другому мужу. Постелите молодым синий рушник. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме и всем с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О рабех Божиих Димитрии и Екатерине, ныне сочетающихся друг другу бракообщения, и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О Понеже благословитися браку сему, яко в Кане Галилейстей, Господу помолимся. Господи, помилуй. Понеже оправдатися целомудрию плоду чрева на пользу, Господу помолимся. Господи, помилуй. Понеже возвеселитися в видении сыну дщерей, Господу помолимся. Господи, помилуй. Понеже дароватися им благочадие и восприятие незазорному пребыванию, Господу помолимся. Господи, помилуй. Понеже дароватися им и нам Аввакуму спасения и крещения, Господу помолимся. Господи, помилуй. Понеже избавитися им и нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Боже, пречистый всея твари Сотетелю, ребро праотца Адама, за Твое человеколюбивше жину преобразил и благословил ея, реки ей: раститеся и умножайтеся, обладайте землею и оболи ею, единую показав ей соображение: сего бо ради оставит человек отца своего и матерь и привержится жене своей, и будет два в плоть едину, якоже Бог сопряжет человек, да не разлучает. Иже раба Твоего Авраама благословивый и разверзый ложе сна Сарина, и отца множества языков сотворивый, иже Исаака Ревекке даровавый, и мужество ее благословивый, иже Иакова Рахили сочетавый, и из него 24 патриарха показавый, иже Иосифа сынове соспряги, идея плоть деветворения им, Ефрема и Манассию даровавый, иже Захарию Елизаветы приемлемого, предтечу рождения ему показавый, иже от кореня Ииссеева воплотився еси Приснодеву, и из нея воплотився и родився во спасение рода человеческого, за еже неизреченным Твоим даре многую благость, пришедый в Кану Галилейскую, и тамошний брак благословивый, да не бысть яко Твоя воля со есть законное супружество, иже из него чудотворения. Сам, Владыко Пресвятый, приими моления нас, рабов Твоих, якоже тамо и зде пришедии видимы предстательством, преблагослови рабы Твои сия, Димитрия и Екатерину, животы мирен, долгоденствие, целомудрие, друг ко другу любовь, союзы мира, семя долгожизненное, отчадие благодати, ведомия славы венец, сподобия видети чада чада в ложе единое, яко Отцу блюди, и даждь им от росы небесныя свыше, и от тука земного, исполни домы их пшеницы, вина и елея, и всякия благостыни, да преподают и требующим, даруя купно сущим с нима вся яже ко спасению прошения, яко благ Бог милости и щедроты, человеколюбец, Тебе славу возсылаем, а со безначальным Отцем, Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Благословен еси, Господи Боже наш, иже тайна очетного брака священнодействителю и телесного законоположителю, нетления хранителю, житейских благ строителю, сам и ныне, Владыко, вначале состави человека и положи его моя, сия наречется жена, яко от мужа своего взята бе сия, Сего ради оставит человек отца своего и матерь, и прилепится жене своей, и будет два плоть едину. Якоже Бог сопряжет, человек да не разлучает. Сами ныне, Владыко, Господи Боже наш, ниспосли благодать Твою небесную на рабы Твоя сия, Димитрия и Екатерину. И даждь рабе сей во всем повиноваться мужу, и рабу Твоему сему быти во главу жены, яко да поживет по воле Твоей. Благослови я, Господи Боже наш, якоже благословил еси Авраама и Сару. Благослови я, Господи Боже наш, якоже благословил еси Исаака и Ревекку. Благослови я, Господи Боже наш, якоже благословил еси Иакова и вся патриархи. Благослови я, Господи Боже наш, якоже благословил еси Иосифа и Асенефу. Благослови я, Господи Боже наш, яко благословил еси Моисея и Сепфору. Благослови я, Господи Боже наш, яко благословил еси Иоакима и Анну. Благослови я, Господи Боже наш, яко благословил еси Захарию и Елизавет. Сохрани я, Господи Боже наш, якоже сохранил еси Ноя в ковчезе. Сохрани я, Господи Боже наш, якоже сохранил еси Иону в чреве китове. Сохрани я, Господи Боже наш, якоже сохранил еси три отроки от огня, ниспослав им росу с небеси. И да приидет им на ня радость полная, юже имаше блаженная Елена, егда обрете честный крест. Помяни я, Господи Боже наш, якоже помянул еси Еноха, Сима и Илию. Помяни я, Господи Боже наш, якоже помянул еси святыя Твоя 40 мученики, ниспослав им с небеси венцы. Помяни, Боже, воспитавших их родители, зане молитвы родителей утверждаются основания дел домов. Помяни, Господи Боже наш, рабы Твоя, уневестившихся и сшедшихся в радость сию. Помяни, Господи Боже, имущих, изобилует на всякое дело благое и Тебе благоугодное, и да узрят сыны сынов своих, яко новосвеждения масличная окрест трапезы их, и благоговевши пред Тобою, возсияют, яко светила на небеси. Тебе, Господи нашим, с Тобою же слава, держава, честь и поклонение, безначальному Твоему Отцу, животворящему Твоему Духу, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Боже, создавый от перстия человека и от ребра его создавый жену, и спряги ему помощника по нему, заеже тако годно быть Твоему величается мужу жена, сообрази в единомудрии, венчаяй я в плоть едину, даруй им плод чрева, благоочаяния и восприятия. Яко Твоя держава, и Твое царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Венчается раб Божий Димитрий рабе Божией Екатерине. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Венчается раб Божий Димитрий рабе Божией Екатерине во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Венчается раб Божий Димитрий рабе Божией Екатерине во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Платочек? Нет, ты сюда, там я. Венчается раба Божия Екатерина рабе Божией Димитрия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Венчается раба Божия Екатерина рабе Божией Димитрия во имя Отца и Сына. Венчается раба Божия Екатерина рабе Божией Димитрия во имя Отца и Сына. Господи Боже наш, славою и честию венчай я. Господи Боже наш, славою и честию венчай я. Господи Боже наш, славою и честию венчай я. Вонмем. Мир всем. Ракими глас весьми, положил еси на главах их венцы от камня честных живота, просиша у Тебе, и дал еси им. Яко Господа сим, благословение в век века, возвеселивши я радостию с венцем Твоим. О имени Господа нашего Иисуса Христа, Богу и Отцу, повинуяси друг другу в страсе Божией. Жены своим мужем повинуйтеся, якоже Господу. Зане муж глава есть жены, якоже и Христос глава Церкви, и то есть Спаситель тела. Но якоже Церковь повинуется Христу, такоже и жены своим мужем во всем. Мужи, любите своя жены, якоже Христос возлюбил Церковь и себе предаде верны, или порока, или ничто от таковых, но да есть свята и непорочна. Тако и должны суть мужи любити своя жены, якоже своя телеся. Любящаго свою жену себе самого любит. Никто же никогда свою плоть возненавидит, но питает и греет ею, якоже и Господь Церковь, зане буды есмы тело Его, и от плоти Его, и от костей Его. Сего ради оставит человек отца своего и матерь, и прилепится к жене своей, да будет два в плоть едину. Тайна сия велика есть, аз же глаголю от Христа о Церкви. Обаче и вы, ко единому кижду свою жену всегда любит, якоже и себе. А жена да боится своего мужа. Другие жены от рода сего и во век. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Иоанна святаго Евангелия. Аминь. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во время оно брак был в Кане Галилейстей, и бе мать Иисусова тут. Зван же был Иисус и ученики Его на брак. И недоставшую вину, глагола мать Иисусова к Нему: вина не имут. Глагола им Иисус: наполните водоносы воды. И наполниши их до верха. И глагола им: почерпните ныне и принесите распорядителю. И принесоша. Якоже вкуси распорядитель вина, бывшаго от воды, и не знал, откуда есть, слуги же знали, почерпшии воду, пригласи жениха распорядитель и глаголет ему. Сие сотвори, начав делати знамения Иисус в Кане Галилейстей, и яви славу Свою, и вероваша в Него ученики. Рцем все о следующем помышлении Дмитрия и Екатерины и всех здесь предстоящих и молящихся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Яко милостивый и человеколюбец Бог, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи Боже наш, о Спасителе на Твоем смотрении сподоби в Кане Галилейстей честных, показавый брак Твоим пришествием Сам, и ныне рабы Твоя, Дмитрий и Екатерина, яже благоволили сочетаться друг с другом в мире и единомыслии, сохрани, честный их брак покажи, нескверное их ложе соблюди, непорочное их сожительство пребывати благоволи, и сподоби от старости маститей, достигни в честным сердцем, делающи заповеди Твоя. Ты бо еси Бог наш, Бог всемилостивый и Спаситель, славу возсылаем со Безначальным Отцем, Пресвятым и Благим, и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Дне всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших, у Господа просим. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и добраго ответа на Страшнем судищи Христове просим. Соединения веры и причастия Святаго Духа испросивше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. И сподоби нас, Владыко, со дерзновением неосужденно смети призывати Тебе, Небеснаго Бога Отца, и глаголати. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Боже, вся сотворивый крепостию Твоею, утвердивый вселенную и украсивый венец всех сотворенных о Тебе, и чашу общую сию подавая сочетати к общению брака, благослови их благословением духовным, яко благословится Твое имя и прославится Твое Царство, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. За мною, а ви несете вінці і йдете за мною. Исайя, ликуй! Исайя, ликуй! благословится яко Исаак, и умножится яко Иаков, ходяй в мире, делаяй в правде заповеди Божия. И ты, невесто, возвеличься, якоже Сарра, возвеселися, яко Ревекка, и умножися, яко Рахиль, веселящася о своем муже, храняща пределы закона, зане тако благоволит Бог. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, Боже, пришедый в Кану Галилейскую, тамошних нескверный, непорочный единый соблюдаяй во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы ваша Господеви преклоните. Господи. Отец, Сын и Святый Дух, Всесвятая, Единосущная, Животворящая Троица, едино Божество и Царство, да благословит вас и да подаст вам долгожитие, благочадие, престояние живота и веры, и да исполнит вас всех сущих на земле благих. И да венцы возложите, предавый законом брака сочетаящимся друг другу, и мзду, яко даятий им целомудрие, зане чисты, коеже от Тебе, узаконоположенному браку сочетавшася, сам и в разрешении сих венцев сочетавшася друг другу благослови, и сочетание их нерастерзаемо соблюди, да благодарят выну всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови. Главы ваша Господеви преклоните. Тебе, Господи. Совершенный в Кане Галилейский брак, и спрятавше еже в нем знамение, славу Тебе возсылают, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас. Иже в Кане Галилейсей пришедствием Своим честный брак показавый, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, святых благовенчанных царей и равноапостолов Константина и Елены, святого великого мученика Прокопия и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Благоденствуй на многая и благая лета. Многая лета, многая лета, многая Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, радісна подія в житті нашої церкви, в житті нової сім'ї, яка сьогодні стала на рушник, в житті вашому, Дмитрій і Екатерина. Сьогодні ви стали чоловіком і жінкою, тож поздоровте себе як чоловік і жінка. Я не знав. Сьогодні вся церква, повнота церкви, і святі ангели, і архангели теж радуються і веселяться. І як сказано в святій молитві, коли ми чули, що Бог з'єднає, людина хай не роз'єднує. Сьогодні ви стали, як кажуть, на рушник, ви дали обітницю перед Богом прожити своє життя в радості, в біді, в проблемах, і кажуть, але ж хочеться побажати, щоб у вас завжди все було добре. Щоб в вашому житті завжди царив мир, Завжди було взаємне розуміння. От. І так як ми з вами зустрічалися, я вам говорив, що будьте як овечки. Щоб ви один одного любили, один одному уступали, один одному допомагали. І, як кажуть, цей брак, щоб він длився все ваше життя, те, яке ви проживете тут. От, і як в своїй, можна сказати, вірш кажеться, каже: «А родяться діти, сюди приведіть їх, щоб ваші онуки не знали розлуки на многі благі літа». Тож я хочу від себе поздоровити вас, від повноти всієї церкви, від ваших рідних, близьких, візьміть свідоцтво вашого вінчання, яке засвідчило, що ви є чоловіком і жінкою, але ви знаєте, що бумага не тримає, тримає тільки віра, тримає тільки любов, тримає тільки взаємне розуміння. Ці ікони, я кажу, хай завжди будуть в вашій сім'ї, як пам'ять того, що ви стояли на рушнику, як пам'ять того, що ви стояли не тільки на рушнику, а стояли перед Богом, давали обіт. От. І хай ці ікони завжди будуть у вашій сім'ї. І ви в своїх молитвах завжди звертайтеся до Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він допомагав вам, щоб Господь оберігав вашу сім'ю. От. І щоб так само Матір Божа, вона являється покровительницею рода людського, хай завжди покриває вашу сім'ю своїм молитвенним омофором і оберігає від всіх негараздів. Тепер повертайте до мене спиною. А зараз, рідні, близькі, підходьте, поздоровляйте молодих. Желаю тобі, молодий, дожити до свадьби золотої, щоб ангели-охоронці були все ваше життя. Бігом. Вітаю вас, бажаю вам довгих років разом. Все було у вас добре, що ви спільно, що у вас.